Pozdrav svima, danas ću vam pokažem kako da zarađujete pare online. Ovako, imam ovaj sajt FortAdPace, stavit ću vam link u opis snimka da se sign upujete preko mene, da bi dobili bonus i vi i ja. Sad, ulogujete se i ovo će da vam se pojavi. Sad, kako se zarađuje? Ovdje, to su zapravo reklame na koje vi stiskate i od njih zarađujete pare. Sad, znači idete, sajt je na španskom, ali imate ono da promijenite na engleski i imate i preko Google Translate možete isto. Sad dodate ovdje advertisements i earn money. Sad, to su ove reklame. Sad, šta je fazon? Znači, za svaku ovu reklamu vi zaradite 0,005 dolara. Dakle, kliknete na nju i otvori vam se novi prozor. I sad ovdje sačekate 30 sekundi. Za to vreme možete da odete naravno da otvorite i drugu reklamu i treću i sve odjednom. I onda kad prođe 30 sekundi vi dobijete tih 0,005. Evo, ovo je moje stanje, znači 0,83. Taj cash što sam od toga dobio. I sad vi imate neki kao share-ovi. Ne znam kako bi to preveo. Evo, shares, history. I vi kupite taj share, jedan share košta 1 dolar. Znači skupite do 1 dolar, meni je trebalo tipa 3 do 4 dana. Skupite taj 1 dolar i kupite taj share. Taj share, taj vaš 1 dolar pretvori u 2,2, ali tokom vremena. Znači, ja sam uzeo, vi od tog share-a dobijate 50% u ovaj re-pour balance, ne znam šta tačno znači, i u my cash, znači pola-pola. I koliko sam do sad video, imam 4 dana taj jedan share i imam 0,04. Znači, svaki dan dobijete 1 cent, u stvari nije cent, nego to. I znači dobijete 0,01 dolar, dobijete u ovaj re-pour balance i dobijete isto toliko u my cash na dan sa tim jednim share-om. Sad vi kad kupite više share-ova, naravno to će brže da ide. Sad, šta je fora sa ovime? Dakle, sa ovim možete da kupujete samo share-ove, a sa ovim prime cashom, my cash, sa njim kupujete, sa njim zapravo ne kupujete, nego možete da uzmete pare da stavite na karticu. Sad, kako to funkcioniše kad kupite share? Dakle, imate dva tipa reklama, imate ove reklame što uvek možete da uzimate i imate ovdje view announcement, dakle kliknete na to i tu imate 8 reklama. Vi trebate na dan da kliknete tih 8 reklama, ali one se svaki čas refresh. Evo, ja sam stisnuo na jednu i evo sad ovo su potpuno neke treće reklame. I da vidimo ovo samo, ovo mi je prošlo vreme. I ovdje čekate 10 sekundi za ove reklame i samo onda 8 puta na te reklame. I to bi bilo sve. Ako imate nekih pitanja u vezi sa sajtom, slobodno ostavite komentar i vidimo se.